Ua galoma malie fita ma faigata ina ua faaeaina i le manumalo ma le ola saoloto. E ui sa lutia i luitau tetele ma faafitauli o le soifuaga nei, ae ua mapu i le soifua manuia ma le ola saogalemu. O le tausaga e 1962 i lona uluai aso, na sisi ae ai le tagavai o lo tatou Malo Tutoatasi i le malae o le Faautugatagi a Samoa i Tiafau, le Penisula i Mulinuu. O afioga i Ao Soofaatasi o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia Tupua Tamasese Meaole ma Malietoa Tanumafili le Lua, na uluai sisiina ae le fua o Samoa ma faamauina ai le aso 1 o Ianuari 1962, o le uluai taeao lea o le saolotoga mo Samoa. Pe a tepa i le tuanai, ona toe manatua lea o le faigata o le sailigamalo sa feagai ma tuaa ua fai i lagi le tuligasia, auā o le fua taualuga o ia taumafaiga ina ia avea Samoa o se atunuu ola fiafia ma saoloto mai pulega faakolone. A o pulea e Siamani Samoa i le seneturi e 19, na faaaogaina e Siamani motu o Samoa i Sisifo e gaosi atu ai le suauu mai le popo. Ae ina ua faatuina lava e tagata Samoa o latou fale e gaosi ai le suauu popo, na amata feteenai ai loa ma nisi o alii ma faipule o Samoa i na taimi. O le ala lea na faatuina ai le maua pule i le motu tele i Salafai i na taimi, e le afioga ia Lauaki Namulauulu Mamoe. O le tausaga e 1914 na avea ai Samoa i Sisifo i lena taimi, o se atunuu i lalo o le faamalu o Malo Soofaatasi, League of Nations. O Peretania tele sa vaaia Samoa i le faataimuaga a le Matagaluega o le Va i Fafo. O lea Matagaluega, sa faavaeina e Peretania tele latou te mataituina le taitaiga a le Malo o Niu Sila mo atumotu o le Pasefika e aofia ai ma Samoa. Sa le i faigofie le folauga a Samoa i lenei taimi umi, pe a toe tomanatu i faafitauli ogaoga sa fetaia'i ma lo tatou sa folau. O le aso 7 o Novema 1918, na taunuu mai ai le vaa laupasese ma oloa o le Sasa Talune i o tatou laueleele. O lea vaa, na auala mai ai ma le faamai oti o le influenza epidemic, ma maliliu ai le toatele o nai o tatou tagatanuu. I le amataga o le seneturi 1900, na malosi ai le finau a tagatanuu o Samoa mo le sailia o sona Malo Tutoatasi. I lea talitonuga maumauaa o tatou tagata, na masoe ai ma lana afioga i le Tama a Aiga, ia Tupua Tamasese Lealofi le Tolu, ma masaa ai lona toto auā se Samoa saoloto. Na faatupulaia feteenaiga i le va o Samoa ma Niu Sila e tusa o le uunai malosi a Samoa ina ia tatou tutoatasi mai pulega faakolone, ma iu ai lava ina malilie Niu Sila e sainia le Tulafono o Samoa i Sisifo 1961. O lea Tulafono na faaleaogaina ai le maliega tausi ma faamuta ai loa ma le vaaia e Niu Sila o Samoa ma tatou ulufale atu ai i faitotoa o se atunuu tutoatasi, pulea e ona lava tagatanuu i le aso 1 o Ianuari 1962. Plebiscite Day, and polling begins at the central office of the government of Western Samoa in Apia. O le laasaga muamua a Samoa i lona agai atu e avea o se atunuu tutoatasi, o le faatuina lea o lana fono faavae. E lua fonotaga a le fono faavae na amata tusia ai loa le faavae o le Malo o Samoa, o le tausaga e 1954 ma le tausaga e 1960. Ina ua maea ona tusia ma toe auiliili le faavae o Samoa i le aso 28 o Oketopa i le 1960, na faatino ai loa ma le pelepesite mo Samoa e sailia ai se finagalo o le atunuu lautele. Na malifa lava le palota a Samoa ina ia tutoatasi ma talia ai lona faavae ua tusia e le Fono Faavae i lena taimi. E 83% na ioe i le faavae, ma le 79% na ioe ina ia tutoatasi. O le aso muamua o Aukuso i le 1962, na saini ai le feagaiga faauo a Niu Sila ma Samoa seia oo mai i le taimi nei. Talu ona tutoatasi Samoa, na faamauina i le Tulafono o Faiga Palota 1963, ua na o matai na mafai ona palota. Ae o le aso 29 o Oketopa 1990, na toe faatinoina ai le pelepesite mo i latou e 21 tausaga agai i luga le matutua. Ae o le iuga o lea pelepesite, na teuteuina ai loa le Tulafono o Faiga Palota 1963 i lea lava tausaga, ma tatala ai loa le palota o i latou e 21 tausaga le matutua agai i luga. The fury of a tropical cyclone at its height. And 3 days later, the devastation it's caused. E le i faigofie le folauga a Samoa ina ua tutoatasi. O le aso 4 i le aso 17 o Tesema i le tausaga e 1991, na oo mai ai le afā tele o Valelie i laueleele o Samoa. Ua sosoo ai lea o tausaga e lua o aafia Samoa i afā tetele. O le aso 4 o Iulai 1997, na toe teuteuina ai le faavae o le Malo o Samoa, ma suia ai lona igoa mai iā Samoa i Sisifo iā Samoa. O le aso 11 o Me o le 2007, na tuumalo ai le Afioga i Le Ao o le Malo, ia Malietoa Tanumafili le Lua. O le aso 7 o Setema o le tausaga e 2009, na amata faamamaluina ai le faaliliuina o le itu auala mo taavale mai le itu agavale i le itu taumatau ua i ai nei. le aso 29 o Setema o le tausaga lava lea, na lofia ai Samoa i le tsunami, lea na maimau ai soifua o le toatele o tagatanuu Samoa. O le taeao o le aso Lua lea, na luluina ai se mafuie e 8.1 lona malosi, ma afua mai ai loa le tsunami lea na aafia ai Samoa. O le faaiuga o le tausaga e 2019, na pepesi ai le faamai o le misela i Samoa. E toatele foi nisi o alo ma fanau o le atunuu na maimau ai o latou soifua i lea faamai. E 2 tausaga o finau Samoa ma le faamai o le Koviti-19. O Ianuari o le 2020, na amata ai ona faaitiitia malaga e omai i Samoa, ona o faaeteetega o le Koviti-19. O le masina o Mati o lea lava tausaga, na tapunia atoa ai le atunuu ma faamalosia ai ona poloaiga o faalavelave faafuasei. I lalo o le Faavae, na ia mautinoa sui auai ma se faigamalo talafeagai ma vave faatino le sologa lelei. O le aso 24 o Me i le 2021, na faamauina ai se suiga tele i le talafaasolopito o le faigamalo o Samoa. O au, o Fiame Naomi Mataafa, ona ua filifilia ma talia e avea ma Palemia ma Sui Usufono o le Kapeneta, ou te tauto i le Atua e ono. O le faatautoga lena o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa e avea ma Palemia o Samoa. O le amataga lena o le pale mai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi i le nofoa o le Faigamalo a Samoa. O le taimi muamua lea ua toe suia ai le Faigamalo a Samoa talu mai le 40 tausaga a o see mai ai le Vaega Faaupufai e puipuia aia tatau a tagata. O le 2022, na muaʻi faamanatu ai le Tutoatasi o Samoa i le motu tele i Salafai. O le aulia ai lea o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. But they're also going to go back to Crichton. Crichton's got time to try and win it for Samoa. And Stephen Crichton is a history maker! O le tausaga lenei ua mavae, na ausia ai e tama fanau a Samoa i taaloga ni matatia maualuluga, o taaloga a Malo o le Taupulega. Na manumalo ai Don Opeloge i le pine auro muamua mo Samoa i le taaloga o le siisii gau'amea mamafa. O le aso 2 o Iulai o le 2022, na manumalo ai le alii fusu iā Jai Opetaia i le fusi o le IBF i le Cruiserweight. O le masina lava lea na siampini ai foi le Manu Samoa 15 i le ipu o le taamilosaga lakapi a le Pasefika i Fiti. O Tesema o le tausaga lava lea, na siampini ai le au taitoafitu a Samoa i Cape Town i Aferika i Saute. Wide right, they send it that way now. Was the pass okay? They'll say it was. Will they? There's so much indecision out in the middle. O le tausaga e 2022 foi, na faamauina ai le talafaasolopito o le ipu o le lalolagi o le lakapi liki. Ina ua au le au a le Toa o Samoa i le sailiga siampini o le ipu o le lalolagi. To try and win it for Samoa, and Stephen Crichton is a history maker! Samoa into the final! What a moment for that nation! And in amongst it, what a moment for Stephen Crichton! Samoa! England. matou te toa i aso vale, a le uso a aso. Pelele le taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te aumau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē, Samoa e, maopoopo mai. Paia ma le tonu ma le faamaoni o tiute i le Pulega Faafoe o le Malo Tutoatasi o Samoa i Sisifo, ina ia tusa ai ma lona faavae ma ana Tulafono, ia fesoasoani mai le Atua ia. O afioga nei i tama a aiga, o tamalii foi o le atunuu, ua pale mai le tofiga o le Ao o le Malo o Samoa. Afioga ia Tupua Tamasese Meaole, ma le Afioga ia Malietoa Tanumafili le Lua, o tamalii ia sa avea ma ao soofaatasi o le Malo o Samoa ina ua faatoa tutoatasi. Afioga ia Tuiatua Tupua Tamasese Efi, ma le Afioga ia Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, o lo o tulai mai le tofi i le taimi nei. Mo Palemia o Samoa, ua atoa ai nei le toafitu o i latou ua faapaleina mai lea tofiga taua a le atunuu. O le Afioga ia Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, o le uluai Palemia lea o Samoa. Afioga ia Tupua Tamasese Lealofi le Fa. Afioga ia Tupuola Efi. Afioga ia Vaai Kolone. Afioga ia Tofilau Eti Alesana. Afioga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Ma le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu le Lua, ma ua faamauina o le uluai Palemia tamaitai lenei mo Samoa Tutoatasi. O tamalii nei na avea ma fofoga fetalai o le Fono Aoao Faitulafono talu mai ona tutoatasi Samoa. Afioga ia Luafatasaga Kalapu, Afioga ia Amoa Tausilia, Afioga ia Magele Ate, Afioga ia Toleafoa Talitimu, Afioga ia Leota Leuluaialii Ituau Ale, Afioga ia Doctor Tuuu Faletoese, Afioga Nonumalo Nanai Leulumoega Sofara, Afioga ia Aeau Peniamina Leavai, Afioga ia Fatu Vaili Afamasaga, Afioga ia Leaupepe Toleafoa Faafisi, Afioga ia Tolofua Ivalelei Falemoe Leiataua, Afioga ia Laauli Leuatea Polataivao Fosi, ma le Afioga ia Papalii Lio Taeu Masipau. Mo le Faamasinoga, o afioga nei i Faamasino Sili, na seei mai le tofiga maualuga o Faamasinoga a Samoa talu ona tutoatasi. His Honour Paul Luxton Molyneux, His Honour Barry Charles Spring, His Honour Michael Bernard Scully, His Honour Brian Osborne Nicholson, His Honour Robert St John, His Honour Russell Callender, Afioga Vaovasa Manaia Filipo, His Honour Trevor Maxwell, His Honour Anthony John Ryan, Afioga Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu, ma le Afioga ia Satiu Simateva Perese. Samoa e, pe a toe tepa i le lutaluta ma le soua o la tatou folauga mai anamua, lenei ua tuta i nuu o manaia la tatou savaliga, auā sa tatou folau faatasi ma le faatuatua moni i le Atua ma lo tatou loto mau, o Ia o le taitaiala i le tatou faigamalaga. Ia tautai pea le Atua i la tatou folauga, auā o Ia na te faatonu folau i la tatou malaga i le lumanai.